Kristu tùng taq kèní vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 8 tut 5 ciq kèní 11 ciq hø cìdù dvzømshú pè dvbv̀nò we. Yesu nø Kapenu mvrìng svng gùng ráì mèpvng cèrá upshú du tiq pè ang yv́ng di ráì nø dvbv̀nlv́m yadø ripnímshìe. Vkàngpèá, ngà dvzømshú nø hí wur vzømshì weí chø̀mmø vrv́lshì nø rvdì zàe wae. Wekvt Yesuí ang svng ngà døngra nø ang svng dvbv̀nlv́m íe a lòe. Iwe cèrá upshú du pèí vtv̀ngò nø, Vkàngpèá, ngà chø̀m svng nà gùnglv́m nø ngà màpǿng. Nàí kàtiqkàcè shǿndv̀ng èwàò weí ngà dvzømshú pè nø bv̀nv̄me. Kadø íe wani, ngà gø vsvng vmíng lv̀ngpv̀ngø vl we vsvng ǿnge. Ngà lv̀ngpv̀ng gø cìlcè v̄le. Ngàí yapè svng èdi v̄lònøng nø ang dìv̄me. Kupè svng èdi ra v̄lònøng gø ang di rae. Vrá ngà vshuq svng yalòng èwàò v̄lònøng gø angí wàòe a lòe. Yesuí yakà tá bǿà kvt vtiq lúngì nø ang mèpvng cv̀nò rì kà, ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, Israel dvcì dvhø̀ taq dv́ng yadv́ngte kv́mnøt te we nø ngàí tiq gǿ gø mvyv̀ng dárò. Ngàí rá v̄la nìni, nv̀mshv̄n nv̀mlvp kèní vsvng mèmè dì rà nø muqlàng móngdàn taq Abraham, Isak nvng Yakuò tiqdø v̄mboy taq nv́mrùng lúnge. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.